Par suite de la pluie, le match a été annulé. Par suite de la pluie, le match a été annulé. Par suite d'un problème technique, le train est arrivé en retard. Par suite d'un problème technique, le train est arrivé en retard. Par suite de l'accident, la route a été fermée. Par suite de l'accident, la route a été fermée. Par suite de la grève, plusieurs vols ont été annulés. Par suite de la grève, plusieurs vols ont été annulés. Par suite de son absence, la réunion a été reportée. Par suite de son absence, la réunion a été reportée. Par suite d'une erreur, le document a dû être corrigé. Par suite d'une erreur, le document a dû être corrigé. Par suite de la panne d'électricité, nous avons arrêté le travail. Par suite de la panne d'électricité, nous avons arrêté le travail. Par suite de cette décision, beaucoup de personnes ont changé leur plan. Par suite de cette décision, beaucoup de personnes ont changé leur plan. Par suite d'un retard, j'ai raté le bus. Par suite d'un retard, j'ai raté le bus. Par suite de la chaleur, les routes étaient presque vides. Par suite de la chaleur, les routes étaient presque vides. Par suite de ses efforts, elle a réussi son examen. Par suite de ses efforts, elle a réussi son examen. Par suite d'une erreur de réservation, nous avons changé d'hôtel. Par suite d'une erreur de réservation, nous avons changé d'hôtel. Par suite de cette expérience, il a décidé de changer de travail. Par suite de cette expérience, il a décidé de changer de travail. Par suite des fortes pluies, plusieurs routes étaient bloquées. Par suite des fortes pluies, plusieurs routes étaient bloquées. Ainsi, nous pouvons commencer la réunion. Ainsi, nous pouvons commencer la réunion. Il travaille beaucoup et, ainsi, il progresse rapidement. Il travaille beaucoup et, ainsi, il progresse rapidement. Fais ainsi et tout ira bien. Fais ainsi et tout ira bien. Ainsi, tu comprendras mieux la leçon. Ainsi, tu comprendras mieux la leçon. Elle a beaucoup étudié et a ainsi réussi son examen. Elle a beaucoup étudié et a ainsi réussi son examen.
Nous devons partir tôt. Ainsi, nous éviterons les embouteillages. Nous devons partir tôt. Ainsi, nous éviterons les embouteillages. Il a oublié son téléphone et a ainsi raté mon appel. Il a oublié son téléphone et a ainsi raté mon appel. Ainsi, tout le monde peut participer. Ainsi, tout le monde peut participer. Elle pratique le français chaque jour et améliore ainsi son niveau. Elle pratique le français chaque jour et améliore ainsi son niveau. Parle lentement, ainsi je pourrai mieux te comprendre. Parle lentement, ainsi je pourrai mieux te comprendre. Nous avons réservé une table à l'avance. Ainsi, nous sommes sûrs d'avoir une place. Nous avons réservé une table à l'avance. Ainsi, nous sommes sûrs d'avoir une place. Il a suivi les instructions et a ainsi terminé le travail rapidement. Il a suivi les instructions et a ainsi terminé le travail rapidement. Ainsi, vous pourrez apprendre de nouveaux mots chaque jour. Ainsi, vous pourrez apprendre de nouveaux mots chaque jour. Elle économisait de l'argent et pouvait ainsi voyager davantage. Elle économisait de l'argent et pouvait ainsi voyager davantage. Travaille régulièrement. Ainsi, tu progresseras plus vite. Travaille régulièrement. Ainsi, tu progresseras plus vite. Great job. Keep practicing, stay consistent, and your French will get better every day. If you enjoyed this lesson, don't forget to like, subscribe, and turn on notifications for more practical French lessons.